Perbaikan pipa air Sabar minum. lur. Kerusakan tak terduga terjadi di mana-mana ya Mas Slamet ya. Di mana-mana bocor ternyata. Ini mohon bersabar. Kanggo Mbah Unyil ngarep belah pitik, sabar Mbah Unyil. Iki banyune. Lagi nganu sih, aja dibelah sik engko ndak malah ora ndang adus pitikmu ya. Sabar Mbah Unyil ya. Oke. Sedang dikerjakan. Kerusakan tidak terduga ini.